Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕсты ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дистанцион ахуыр нӕ республикӕйы скъолаты куыд уагъд цӕуынц уроктӕ? Ӕрыздӕхтысты, фӕлӕ уыдзысты карантины. Не мбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл чи баззад, уыдон иугорд абон ӕрыздӕхт сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Куыд ӕххӕст цӕуынц карантины домӕнтӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Дыууӕ къуыри уыдзысты карантины. Нӕ республикӕйы коронавирус ма апарахат кӕныны нысанӕн ӕхгӕд ӕрцыд паддзахадон арӕн. Уымӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ баззадысты Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Уыдоны иу къордӕн абон бар радтой, цӕмӕй ӕрыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕм, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕной карантины домӕнтӕ. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ дӕс адӕймагӕй абон ӕрыздӕхтысты Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдонӕн бар радтой уӕрӕсейаг хуссар-ирыстойнаг арӕны сӕрыл рахизынӕн, карантин бакӕнын ӕмӕ транспортон бастдзинад ӕрӕхгӕныны фӕстиуӕгӕн бирӕтӕ баззадысты республикӕйы ӕддейӕ ӕмӕ ныр уыдон сӕ къухтӕ бафыстой ӕмбӕлон режим кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй документтыл. Ацы бӕлццӕттӕн сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой автобус, транспортон фӕрӕз ӕнӕхъӕнӕй дӕр дезинфекцигонд ӕрцыд. Чи ӕрцыд, уыдоны се ппӕты дӕр сифтонг кодтой хихъахъхъӕныны сӕрмагонд фӕрӕзтӕй, медицинон маскӕтӕй ӕмӕ ӕрмкъухтӕй. Фӕстӕмӕ аздӕхгӕ та автобусы Ручъы хъӕу ногӕй сдезинфекци кодтой. Все транспортные средства проходят эту обработку, а мы заполняем анкетный лист и маршрутный лист. И отдаем это, как его, шоферу. И на обратном пути при выезде он нам отдает, потому если он возвращается из Южной Осетии. А те, которые остаются, они их изолируют, у них бывают, они бывают в карантине. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты цӕстдарды бын бӕлццӕтты Цхинвалмӕ ӕрцӕугӕ баластой республикон рынчындонмӕ ӕмӕ ам карантины уыдзысты дыууӕ къуырийы. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег нын куыд радзырдта, афтӕмӕй медицинон уагдоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр карантины режим ӕххӕст кӕныны нысанӕн. Сегодня с 14 по 28 апреля они будут на карантине. В случае, если не будет выявления у кого заболевания. В случае заболевания, естественно, продлевается карантин для других граждан, которые находятся с ними на карантине. Здесь в больнице созданы все условия? Да, второй этаж сегодня выделен для прибывших на сегодняшний день. Они будут расположены на одном этаже в закрытом помещении. Далее поступающие завтра, послезавтра будут помещены на другой этаж, и пересечения между ними не будет. Дыууӕ къуырийы карантины уыдзысты медперсонал дӕр. Уыдонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы бон дӕр сӕ тӕвд барын ӕмӕ сын сӕ уавӕрмӕ хъус дарын. На коронавирус мы им сделаем через 10 дней. Через 10? Да. Но в случае лихорадки или проявления какой-то клиники, естественно, будет раньше проведен тест, анализ на тест. Палаты свободные, постель разложена, пищу будем, да, трехдневное питание будет каждый день. Передачи, если кто-то будет передавать, в день один раз мы готовы принимать передачи, и только не родственниками. Через сотрудников будут передаваться передачи, да. Ацы бонты ма республикӕмӕ ӕрцӕудзысты ноджыдӕр иу къорд адӕймаджы. Уыдон дӕр баконд ӕрцӕудзысты карантины ӕмӕ хъахъхъӕд цӕудзысты ӕппӕт нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕ дӕр. Черкоты Регина, Тъехты Джони, Озӕгты Роин, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы президент Вадим Красносельскийӕн. Уым дзырдӕуы: Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уадз ӕмӕ нӕ паддзахадон архайӕджы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ стыр куыстхъомдзинад дарддӕр дӕр ахъаз кӕнӕд уӕ республикӕйы размӕцыдӕн. Уырны мӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестроваг Молдоваг республикӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынад цы ӕмвӕзадмӕ рахызт, уый фидар бындур кӕй суыдзӕн дыууӕварсон ахастыты дарддӕры размӕцыдӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕй гӕнӕн рӕстӕгмӕ домӕнтӕ фехалын. Карантины режим ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕст кӕныны нысанӕн барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты рдыгӕй уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Уыдон ма рӕзгӕ фӕлтӕримӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ дӕр. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Рейдты рӕстӕджы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц хиирхӕфсӕн уагдӕттӕ, кафетӕ, хӕрӕндӕттӕ, стӕй фыццаг рады хъӕуӕг базайрӕгтӕ уӕй кӕныны номхыгъдмӕ чи нӕ бахауд, уыцы дуканиты рӕстӕгмӕ сыхгӕныны фӕдыл домӕн куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Объекты хицӕуттӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытимӕ уагъд цӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст, ацы домӕнтӕ фехалын кӕй нӕй, уый фӕдыл. Ӕнӕстӕккӕ зилӕм объектыл кӕдун дӕр кӕдун нӕй гӕнӕн ма уӕй кӕной постановленимӕ гӕсгӕ. Торговый объектыл дӕр зилӕм, пешеходтыл дӕр зилӕм, цӕмӕй тымбыл мо кӕной, ӕмӕ фӕзӕгъсӕм, цӕмӕй мо тымбыл кӕной. Хӕдзары карантины домӕнтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ хъус дарыны куысты фӕлгӕтты барадхъахъхъӕнӕг органтӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕсарӕнтӕй чи ӕрыздӕхт ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ чи хъуамӕ ӕххӕст кӕна, уыцы адӕймӕгтӕ цы бынаты сты, уый. Дарддӕр ма зилын байдам самоизоляция чи ис, карантины чи ис адӕм, уыдон дӕр, уыдоны списоктӕ нӕм раттын байдам санэпидстанцийӕ, ӕмӕ уыдон дӕр хӕзаргай фӕзилын байдам. Ӕмӕ сӕ уынын байдам бынаты сты ӕви не сты бынаты. Бонӕй дӕр цы зилын байдам, изӕрӕй дӕр цы. Карантины режим фехалыны тыххӕй цалдӕр адӕймаджы ныхмӕ ист ӕрцыдысты административон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны къабазы цӕстдарды фӕдыл комитетмӕ. Карантины режимы домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл профилактикон беседӕтӕ уагъд цӕуынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ дӕр. Рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц, фылдӕр адӕм кӕм змӕлы, парктӕ ӕмӕ скверты, афтӕ ма фӕсивӕд кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты. Кобостагондаты Былты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Карантины домӕнтӕ хӕссынц ахуырадон уагдӕтты дӕр, фӕлӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ программӕйӕ ма фӕиппӕрд уой, уый тыххӕй уыдон рахызтысты ахуыры ног хуызмӕ, ома онлайн-уроктӕм. Дистанцион ахуыртӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уагъд цӕудзысты, цалынмӕ карантин фӕуа, ӕмӕ иу ахӕм урокыл абон уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ныр дзӕнгӕрӕг скъолайы къуымты айзӕлы ахуырдзаутӕн нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн. Ацы бонты мах хъусӕм ацы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕцӕгдӕр у афтӕ. Ныр дӕр та дзӕнгӕрӕг айзӕлыд ӕрмӕстдӕр райдиан къласы ахуыргӕнӕг Альбина Зауыры чызгӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, дыккӕгӕм ӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр сты онлайн-урокыл. Ахуыргӕнинӕгтӕ цыма къласы бадынц, уыйау ахуыргӕнӕг видеоконференцийы хуызы рахизы комкоммӕдӕр къласӕй. Выбираем задание, запись двузначного числа. Мы сейчас работаем на платформе Учи.ру. Что такое Учи.ру? Учи.ру – это интерактивная образовательная платформа, которая соответствует всем нормам ФГОС. Сначала мы привыкали, было трудно, но понемножку-понемножку мы уже разобрались, и многим ученикам это даже очень сильно понравилось. Ахуыры процесс скъоладзаутӕн уагъд цӕуы дистанцион ӕгъдауӕй сӕ компьютерты фарсмӕ видеоконференцийы режимы. Алчидӕр уыны ахуыргӕнӕджы ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи дӕр. Урок нӕ хицӕн кӕны ӕрвылбон скъолайы цы уроктӕ уагъд цыдысты, уыдонӕй. Ахуыргӕнӕг сӕ фӕрсы ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дзуапп дӕттынц. Так, ребята, меня хорошо слышно? Да. Тамара Алексейы чызг та уроктӕ уадзы хӕдзарӕй. Зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм хуызы ахуыргӕнинӕгтимӕ уой ӕмхуызон уавӕрты. Ахуыргӕнджытӕ сты ӕмбаргӕ адӕм, уыдон нӕ рох кӕнынц ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнӕмӕлгӕ фраза «Алкӕцы финиш дӕр у ног старт». Уый та нысан кӕны, карантины рӕстӕджы дӕр спайдагӕнӕн кӕй ис ахуыры ног методтӕй. Для меня это прежде всего новый опыт. Хотя и мера вынуждена в условиях карантина, но мы, учителя, извлекаем из этого большую пользу. Во-первых, мы знакомимся с новыми дистанционными платформами, которые помогают нам в работе с нашими учениками на дому и дистанционно, соответственно. И в дальнейшем, выйдя, конечно же, из карантина, мы планируем продолжить эту работу уже с ребятами, которые по каким-то причинам или по каким-то условиям не смогут посещать школу. Фарастӕм къласон Давид Басас зӕгъгӕ йын хатт проблемӕтӕ вӕййы бастдзинадимӕ, фӕлӕ иумиагӕй сисгӕ ахуыры ахӕм хуыз уымӕн у ӕнцонвадатдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Дистанционное обучение что-то новенькое. Всегда что-то новенькое бывает интересно. Ну, в нем есть и свои плюсы, и свои минусы, как в каждом деле. Ну, плюсы в том, что можно общаться, не выходя из дома. Ну, в данной ситуации это самый лучший метод сейчас. Ахӕм хуызы ахуыр кӕнын скъоладзауты бахъӕудзӕн, цалынмӕ карантин ӕмгъуыд нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ис йӕхи хорздзинӕдтӕ дӕр. Скъолайы программӕ дарддӕр ма дистанцион ахуыр ахуыргӕнинӕгтӕн амоны ӕмӕ сӕ цайдагъ кӕны ноджыдӕр иу ахсджиаг фарстыл бахӕсгонд хъуыддагмӕ бӕрнон ахаст дарыныл. Чертхъоты Регина, Тыбылты Алан, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы райдыдта ӕрсидтон кампани, фӕлӕ уавӕр хынцгӕйӕ нырма ист ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Фыццаг уал ӕрсидтонтӕн хъуамӕ уа лӕмбынӕг медицинон басгӕрст. Мӕй дӕргъы уыдон уыдзысты Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры. Ӕвзонг ӕфсӕддоны курс рацӕуыны фӕстӕ та райсдзысты хӕстон ардбахӕрд ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕн ротӕмӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуы уалдзыгон ӕрсидтон кампани. Хъахъхъӕнынады министрад ӕрӕвнӕлдта не мбӕстӕгтӕй ӕфсадмӕ ацӕуыны кары чи ис, уыдоны ӕрсидынмӕ. Уый тыххӕй уыдонӕй алкӕмӕ дӕр арвитдзысты повесткӕтӕ. Тӕнӕмидӕг сӕвджины сусӕг президенты компания тымбыл цӕкӕнджыстӕм, писуктӕ нӕмысты, министр приказмӕ кӕсӕм, я о призыве. Мӕ куыддӕр приказ расчёвта сразу повестка бойводжыстӕм. Определенный адам вам был назначен, повестка чи разносить кӕнӕ Мацаблудун повестка бахӕсдзыстӕм. Повестка куы раттын байдайа, обычно живем байдайа авд боны, фондз боны фӕстӕ. Срок рассчитывать кӕнын байдайа. Мастӕй куы нӕ рбасӕнчуат, соответственно, уже правоохранительные органтимӕ кусын байдайа. Коронавирусы фӕстиуӕгӕн сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ ӕрсидтон кампанийы рӕстӕджы Хъахъхъӕнынады министрад райсдзӕн ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Комисы рӕстӕджы ӕвзонг лӕппутӕ рацӕудзысты лӕмбынӕг медицинон басгӕрст. Службӕйӕн бӕзгӕ у ӕви нӕ, уый бабӕрӕг кӕнынӕй дарддӕр ма уыдон ӕсгӕрст цӕудзысты гриппӕй, карз респираторон, вирусон ӕмӕ ӕндӕр инфекцион хӕцгӕ низтӕй рынчын сты ӕви нӕ, уый. Республикӕйы гарзджын тыхты рӕнхъыты службӕ кӕнынмӕ ӕрсиддзысты йӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон кӕмӕн у, уыдоны ӕмӕ мӕйы дӕргъы уыдзысты сӕрмагонд ахуыргӕнӕн центры. Обычный режимы кусӕм. Бирӕ махмӕ люди фӕрадун, уыдысты хицӕнӕй. Изолирован нимӕ хӕзамӕ нӕ сӕмбӕлдысты. Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ службӕ хӕссынӕн. Ӕвзонг хӕстоны курс рацӕуыны фӕстӕ ӕрсидтонтӕ райсдзысты хӕстон артбахӕрд ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕн ротӕмӕ. Уымӕй размӕ уал ӕфсӕддон комиссариаттӕ сыххӕст кодтой мадзӕлтты комплекс. Ӕрсидтон кары размӕ чи ис, уыцы ӕмбӕстӕгты фыццаградон ӕфсӕддон хыгъды сывӕрыны фӕдыл. Мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты медицинон службӕ, гарнизоны медицинон пункт ӕмӕ ӕндӕр хайадты ӕмӕ службӕты ӕрӕмных кӕнгӕйӕ. Ӕрсидтон кампанийы рӕстӕджы ӕфсӕддон комиссариатты службӕмӕ ӕрсидынц ӕстӕсазӕй дыууын авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгты. Службӕ кӕнынӕй рӕстӕгмӕ сӕрибар ӕрцӕуынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ. Нӕ бӕстӕйы гарзджын тыхты баслужбӕ кӕныны ӕмгъуыд у иу аз. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Фадат сын фӕзындзӕни сӕ сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Дзауы районы фӕсивӕдӕн арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ спортивон зал. Аразджытӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Дзауы поселочы спортивон залы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц активон темптӕй. Ацы мӕйы кӕронмӕ аразджытӕ фӕуыдзысты сӕрдӕн куыстытӕ ӕмӕ объект цӕттӕ уыдзӕн эксплуатацимӕ раттынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ бригады ӕмӕ ӕввахс бонты ӕрӕвналдзысты бӕстыхайы йӕ басӕрдынмӕ. Нӕ куыст афтӕ куы банымайӕм, уӕд 98% уже усӕттӕ. Мӕнӕ ма нын полтӕ баззадысты мидӕгӕй ӕмӕ ма краска баззади. Стӕхыстыстӕм ӕддаг куыстытӕм. Бригадотӕ нӕм и, плотниктӕ нӕм ис, штукатуртӕ нӕм и, алы куыст дӕр кӕнӕм, ференчы нӕ бон хӕри. Гыццыл нӕ хъыгдары стройматериал ӕрбаласыны тыххӕй ӕмӕ магазинты сафтид кодтой. Ӕвӕццӕгӕн ӕй мӕй кӕронмӕ сыздавод кӕныстӕм полностью. Скъолайы бӕстыхаймӕ ӕввахс арӕзт цы спортивон зал цӕуы, уым дыккаг уӕладзыджы уыдзӕн тренажерон зал, цыран ахуырдзаутӕй дарддӕр тренировкӕ кӕндзысты поселочы фӕсивӕд дӕр. Ам ма уыдзӕн дыууӕ дорасивӕн хатӕны, хинайӕнтӕ ӕмӕ санитарон узел, стӕй баскетболӕй, волейболӕй ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ скъолайы раздӕры бӕстыхай кӕй ныккалд 1995 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Ногӕй йӕ сарӕзтой 2 000 азы, фӕлӕ уӕд бӕстыхайы проектмӕ хаст не рцыд спортивон залы арӕзтад. Ацы бонты рӕстӕгмӕ ӕрурӕд ӕрцыд поселочы бирӕфатер. бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн транспортон бастдзинад рӕстӕгмӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ абон уӕзтӕласӕн транспорт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытимӕ ӕрцыд ӕмӕ та ӕввахс рӕстӕджы хӕдзӕртты арӕзтад сног уыдзӕн. Отставаний по графику нет. Они начали работы даже раньше, в начале марта месяца текущего года. И планируется к окончанию текущего года сдать оба дома. Бирӕфатерон бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуынц 2011-ӕм, 2012-ӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц графикӕй раздӕр, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн куыст ӕххӕст цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй объект арӕзт фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Цоциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 6 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.